Elderly woman at an age of 101 is fatally shot and raped in her home in Kolfimvaba, Mahlubini. 3 minors seen fleeing the scene, Michael identified as suspect. Gun found with his fingerprints. Police seek public's help in locating the 3 children. 5380 Tina siphuma eCoke Skeleton sithengi Sonqena ngophula into Impatha ayithethi Ngicela uvale umlo Iphara liskeri Liwesi liphuma emzo Ntwana mame Xa sekufika AmaLizard bayasarrest Ntwana mame Xa sekufika AmaLizard bayasarrest Rhiqi-rhaxa Akuxoxa xa kusithiwa ubomi ngumzamo, kodwa indlela ozama ngayo yigade kuba ungacinga uzama ungenayo kanti uzenzela intshaba kwaye uzigrumbela ingxwa. Inoba nonke niyazibuza ukuba kwenzekeni ukuze ndiphelele eziseleni. Into enondixelela yona yinto yokuba sonke singabantu sifunda ngempazamo, qha kushiyana ukuba impazamo zethu zinjani. Le nto ndayenzayo abanye abantu bangathi ndenza impazamo, kodwa mna indlela endibona ngayo yandifundisa ukuba apha ebomini liba khona ixesha lokuba wenze nantoni na ukuze ufumane le nto uyifunayo, kwaye likhona nexesha lokuba abantu abamsulwa balishiye eli babe bengenzanga nto. Iminyaka 3 umakhulu wam engasekho kweli, kodwa umbulali wakhe usengaphandle. Abomthetho bona bohlulekile. Ngoku ke yiloo nto ndizothatha amanyathelo ngokwam ukuze ndimfumane umbulali, kwaye umntu ocinga ukuma endleleni yam ayazi ukuba koqhawuka unobathana. Malanga, mabantwana bamadoda. Ubungu. Hayibo. Ayikuse. Voicemail. Hayibo. Yes, Supervisor, ubuzingithe. Angazi ngizizwa. Njalo ngayathi mina kuba yethu uxoka manje. Umfihlele nomntana nami ke ngoku. Samfihlele manje. Zonke uthatha idatari ubona ndifuna ligqwirha wena. Yeah. Ubuzingithe. Samfihlela Ubuzingithe. Angazi ngimgqibelizwa ndithini ke ngoku. Yeah. Ungabakhangeli nje, ungathi wakulahla noba ukulahlile naxesha lento. Hamba wethu. Hamba ndixesha naxesha lakho mna. Double cup, dripping man's a clap a clap, uppercut, tata pop, got a message from a spot, kicking lalo, pick it, her bundle like avatar, say bamba. Ibrazi mbizo lobhala lo mntana uyabhalisa kasondelanga tukumonalisa uyandazi mntana uyabhayiza ndiyakuva fitness kani yazi yabeka iPirates kodwa hayi wena usuzoya kakhulu zePirates ezibethayo kaloku iPirates kudala yenza into yayo qala bethu yayothuka asiyothuka mani awu nanku ke nguartist ke lo yenye irhumba yami yalapha eKapa le niyiqonda ndiyanibona nje kwanina hayi bo artist engathi ufike nje sewuqakile uthwele ubuso kwenze njani ngala imali mnganama nokwazi ukuringeliwe kukwezi impatho uhleli nazo apha hayi uzethu ngobani impatho hayi bo izuzu kodlami wenza ngantoni ngoku yimani hayibo uncedile nathi uzoma na pastor kuwesi Brazil apha sinqola ngePirates ndinazisa umjutama seKapa niyalwa uzethu siza ngempatho jongani yabo masipesenzeni kanje manje ibani sithi tshwe ngalomzuzu nje sizawuphinde sinqokola kaloku joma konitsalayo manje hlisa umoya manje konitsalayo yini Brazil kaloku sizawuphinde siyigqibezele iPirates ayiwini sayibamba apha kusasa xa sidibana Brazil
mabenjalo nendisoyile umasebenza vele nevayelini asizave siringe ngemomo no yonto i-thread khanekeni man bras man hayi noko ungakubi bras ithi ithembe ke le yenye nje kumbi kudanje sifanana ndiyiqonda zento zomshikashika saziringane hayi danko except ngoku ndibuya ndithi qinga la kakutshizi mshayeliweyo ndiyambulisa kandiphendule yathini ngongayo yazi utshizi usukele wanomama eva since ke ngokuphume nale ngughost pha oko bendidale into eziphantsi nama ndiyazi uba yintoni nomjita yazi yintoni bras jongani man sisi lo mjita utshizi ngathi pha unika le kaka ughost yabo ndinali icebo lo mjita ughost bayikhona ikaka engamcishi jonga taphuma manje ezindabeni ezingakufuniyo yabo ndinalo mnicebo for lo ghost uzethu ndenza imbatha ngongathi andiwazi umsebenzi jonga bras ntoni dontsani handbrake kube so le nto ane uthe wena ithi ngokubona nje apha ukuthi udigqise ugabhadini uba okay lena ingudlebhila uyithembi so ke ngoyinto masive siyenze umjita ngale mission mavele azithembekise ngokwakhe makhe simnike nje ixesha uba okay yintoni makaze nale rhumba yakhe ithi ngambetha ughost ngalo mzuzu ke ne libini ngalo mtime ndiyakuva lot ndiyakuva ke mnganami nokwami ngoku mambe ndiyohlamba yabo nina nobabini nje kandidibanisa amathambo engqondo uba niphuma njani nale weki hayi ngokugcwele 80 yazi ke ngoku uyabona ke edlibhini ndiyambona 80 uba ukhe unako ngakuthembi ngoku into ovele uyenze wena vele udansele udonsele rhumba yakho le uthi uyayithemba idale yenze le nto namhlanje no relax maro hayi ndiyakuthemba izinto zimjojo dala silapha danko man unolani ifuna simtshune kanjani apha yabo okay xa ndiyabona 18 ngathi akandithembanga yabo z 80 okay xa ke ngoku ndimxeleleyo uba noma khona into endizawuza nayo and ndithembe wena and ndifuna into ndifuna uyenze wena ufike ululane ndifuna into uchithe isikopho lamjita ughost themba themba because ndiyabona utshize ngathi unika iphawu ngeghost kanjani so into ndifuna uyenze nje wena le mission silent be clean nje masise liphezulu ngithembile kanjalo andisappoint kuyo yonke into yenzayo kanjalo naqabane nje ngiyabona nazo isikhafu irhumba lot yabo hayi kuyaqala hayi nalo mjita bendixelela ngaye yasibethe isibani sakhe sibethe ukuthi icwaka futhi ayiyongo le bicaba eshophi ngole yiyo le hayi nami ndiyibona noko ngathi nayo inhlantsanyana hayi ke uyabona ke xa ungathi nawe ukholisekile 18 masivele ngosihlaleni singene emxholweni uba sindawo danko jongana malodi zithini routines zalomjita yengoku jonga yazi into enje wena dlebhile mnganami ughost pha ndiyayibona uba okay umntu ontoni umjita pha uhlala e-alini and nje ehlala e-alini ke ngoku ayingomntu omane eqhela uhamba ezula namhlanje nje apha nje ndirhatyela nje singayingena le mission siyenze okay mhlikazi ubekileyo uyayiva moslento bayithini ngamanzi amancane hayi no wethu awutshoyo ndiyakuthemba ke mna into endiyifunayo nje ndifuna xa sekusithi phaa emaxesheni ndifuna nje ubona nje ngonomyayiso uhlahlamba usithi hayi yonke into nje ingohlele ola malodi ethe umtshini apho ngakubiyo hayi ke sinakubiwa hayi ke lawuthi litshona ke la namhlanje ndibe ndikubamba apha kunomyayi ungakhathazeki hayi makube njalo ndonza ndikhona ngalo lonke ixesha ekuselive mnganami yonke into ngoku siyivile okwethu ngoku masiyana hayi nami ndikwelo mane 80 masivele siphume sihambe ngomgqibelo ke into endifuna uyeyiva nje ndifuna sive sisithi amagugu elilizwe kuleka my lord goline danko yes kuleka my lord sikazi ubekekile mission yakho le ize ngithumele wena kube ndikuthembile
Left, right,